Faehu ba nasi, da. No selama ndra ama dafa etu si marunduri. Eno bongira ba nasi no feteria da ba pelabuhan Teluk Dalam. Samösa nawönia. Rasa faehu mesi. Be. No tekiko mesi nira. Ba gotaluara telo Teluk Dalam ba da'ö mege falukha ira bantuan gefagia moroi ba Teluk Dalam. Posisi mana hage so posisi me? Posisi ma iada'a na ba pelabuhan Teluk Dalam. Ama nata ama? Ama Dafa. Ama Dafa. Etus Ama Dafa. Marunduri. Etus Marunduri yang telah 1 minggu hanyut. Dari Hinako. Daerah Pulau Nias, Hinako, sekarang berada di Pelabuhan Teluk Dalam, ditemukan dalam keadaan selamat. Bila ada keluarga yang mengenal, segera merapat di Pelabuhan Teluk Dalam. Sekian ini, perahu dalam keadaan selamat. Oke. Siap. Ini ada rumah, selamat. Hanyut seminggu di laut karena badai dan telah ditemukan, yang menemukan di dermaga. Andi. Ama Andi. Arama, dari mana? Lokodo, dari Gomo. Kalau ini Abang Andi nih. Abang Andi. Iya. Nah, inilah penyelamatnya. Asisten perwira. Asisten nakhoda kapal. Penyelamat masyarakat dari Nias Barat. Iya. Coba lagi aku cuma. Ma, pada aku. Coba dah. Coba irama nih. Bayami a. Agiala a. Tazona mo dino, si me fakai mai-mai mo ira. Aga feta sai sogia ai ba malafa ia mbaliosa. Ia taha. Ia taha. Ba lö mani danö. Tugö duturungo ba danö si wa felai. Lidanö da. Hani-hani manö, hani-hani manö. Hani-hani manö ba zoraki ara gasa dua wongi ma. Oh, dua wongi zoraki. So gae goso ba dama be zaoma. Lö abe, lö ahet. Börö wa be nangi ne owi si no aefa. Aetu. Aetu. Dan yo gu khönia göi ne, böi manö sampai tobali dundraha. Be tuane ba idanö. Maka mati ita mati ba dödö dundraha ba. Laböbömi. Ae no lö zani sai ba ibo dundraha ba. Sekali bali aku. Oh, berarti ada rua mi, ada rua ya? Ada rua. Ya, susah mi angkatan launo göi, saminggu göi kan. Tapi panas göi, oke manö ögeu. Oi, dodo ya iya, Afif. Oke, nama na buli ini no sora habe ma. Samösa. Ama iji tikuko, ama iji jomba foma. Ini no kujinu damagu baka foma lau mondi, fergo kalima itu mondi bang. Ani tigo gala dia mama. Kirim sebagai grup. Saohagölö ama. Ba so yani ku andre ga, ba wa budu andre ni. Abu ku saya budu teku. Mau mowalu, sambano. Mana lö tuya ndege. Pokoknya ma sebuah keselamatan khönia ma mikang badan. Masalah untuk kembali di sana ya mudah-mudahan so solusi. Apalagi me so sahatö kan. Supaya Ai, mana dong kan ya hotel ada. Supaya ma Anita. Saudara tersebut, entah si bayamö? Ama Ani. Ama Ani Daki. Ama Ani. Bahasa Nusantara. Di pelabuhan baru Teluk Dalam. Kalau kirimnya nih kena ini. Iyalah. Maafin ya, nak kalau ini pada melo. Nak kita keluarga rasa saya. Bang Robert merapat. Na lö Ama Freddy. Bang Robert Susanto Daci. Susanto Sarumaha. me ba da'ö. Merapat, Bang, merapat. Freddy. Mereka butuh penyegaran ini, Bang. Oh, bagaimana kaptennya, bawa 25 juta. Siaran langsung aja. Oh, dia kena. Siaran langsung. Namanya lu udah corona. Iya. Gara-gara corona ta. Ah, si fagai yane ndra'aga, si fagai diwo. Iya. Kalau nasa ikut nang ita. Sogi dayo mai tau do. Wala wa ini. Lama möga baga keramba gugo. Yo khögu tela di busi lawu, tafarege ta tou mai wala. Wala be tou ya'oda. No mate manö dödögu ban. Hani, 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 hani. Hani, hani, memang so mbeku sa. Bu ba zinga mane ba khö Nama Oscar, so kerambania sekitar 100 meter. Ba hani ma fofo manö ndra'aga keramba dawa magigu. Oh, fofo me keramba. Berarti lö na terasa khöu ya? Terasa. Setelah ahögö moluo, lö hadia keramba no mege motogia ba dure, bawa sawah. Wah, sama yule ita dasi. Perasaan ta faigi no fato ga ulang dege dan dege da'ö. Tini manö bale behu. No mate dödö masai la papa lu jou-jou kena ina li jauh nomi. Jadi bagane na so nomor telepon ni lami kan ba Pulo Batu kan, bala telepon ira betul. Pulo Batu, oh. Nias Barat. Nias Barat. Ya, iya. Ira. Jadi kan gua nomor telepon kan mau guna. Sama Putra. Coba, coba telepon dan lagi. Ngomong.